Asibuke i-principle lelandzelako ye-obedience. Letintfo leti, bazalwa, timiso letingatfolakali ku-New Testament kuphela. Timiso taNkulunkulu letitfolakala endzaweni yonke, bazalwane, ku-Old Testament nakhona ku-New Testament. Oh, haleluya, bazalwane. Ngifuna, bazalwane, sibuke simiso saNkulunkulu lesikulalela. Ukulalela esinye isikhathi kubi. Oh, lalalelwa. Nkulunkulu ke. The principle of obedience. Bazalwane, I thank God ngokuthi vuselela ukwashumayela lapho. Ah, akhuluma, bazalwane, ngekwenta livi laNkulunkulu. I was sitting down here. Kanti ngemsa kaNkulunkulu nami khona la ngike ngakhuluma ngakho khona. Egameni likaJesu. Ngajabula lokuthi uqala the first sermon yakhe nje walomnyaka wathi ku-arediwe livi laNkulunkulu. Bathandekayo, obedience to the word of God and to the Holy Spirit and to the leading of God ngiko, bazalwane, lokumqoka kusikhiya sethi Nkulunkulu akuthathe akunikete lokunye lokungcono noma kubeke endaweni lenye lengcono. Siyavana, bazalwane? Ngithi nje makhona phela lesi-less about obedience. Utathi uyadlala bakachangishela lapha bakaSwazi Mobile ba-Open udle kahle, ushaye ema-noodles lapha lahamba labomunkalakala noma ngelithi lahamba izini seafood, sushi nabo ini. After you've eaten, look around you, you will find them ukuthi bakubekile ukuthi thina la siya-operate, but our deity and our respect and our honor goes to Buddha nakuBuddha, goes to the dragons nakudragon. Basevele ngasilo labo. I don't want to mention the laba abakuhala, angifuni ukukhuluma ngalaba. Those people, bathandekayo, bayakhona ukuticecesha ekulaleleni lo mthetho loshiwo yinhlungu kangaka. Ngithi singamakholwa nje who are relaxed about what God wants us to do. About money, ngithi sinamakholwa that negotiate with God. "I cannot give you this money. I need this money more than you." Ngithi sinamakholwa, I quote, cela umkhotha ngoba Nkosi yami, senginawugcina gcina ukukhotha abantu, bazalwane bangenta ukuthandaza sometimes. I quote, "Nkulunkulu uthi ngivume ngithandaze, but ngingathandazeli la ngambhedzeni. Angiye sitting room." Was the pastor there? Kumele ngifike la straight. I didn't even call him, but he listened to the voice of the Holy Spirit. Listened and did that. Walalela izwi laMoya oNgcwele, wakulalela, wakwenta lokungakusho uNkulunkulu Moya oNgcwele. Sebhala, bathandekayo. So ngithi phela lesililo, only the Christian thinks that he can just do whatever they love and also reap. Kanti Galatians chapter 6 verse 8, ningakhohliswa, umuntu uvuna lokungakuhlanyeli. Sengayithatheka sekusina sekuvunwa kudla sibili sesiyavuna kuyintovunisa kuyintovunisa. It is only Christians that think they can do anything and live anyhow. Ngeke, bazalwane, sikhulume ngekulalela singamthinzi iGenesis. KuGenesis kunama-characters. Angifisi, bazalwane, egameni likaJesu expositor, but ngifisa nje sibuke lona egameni likaJesu lamavesi, siwafunze masinyane, bese umfundisi uyagijima-ke, bese sesiyathandaza njengoba kushido ukuthi kunemhlangano we-church board. Amen, bathandekayo. First John chapter 14 verse 15. Ukhona noma ngifundzela lapho, ambambele lapho. First John chapter 15, chapter 14 verse 9, bazalwane. 15. Philippians, ngeke, abazalwane, ngihlale nama-characters, ngawuhlala nakuJesu kakhulu wami. Philippians chapter 2 verse 8. Philippians chapter 2 verse 1, bazalwane. Verse 8. Hebrews chapter 5 verse 8. Sebuselendela amabili. Nasingafunza ngeke singafunza ngamavesi kuphela noma exposit. Ngendlela yokuthi sonke lesigijima, bazalwane. Hebrews chapter 5 verse 8, Genesis chapter 22 verse 12. Genesis chapter 22 verse 12 na Acts chapter 13 verse 21 to 22. Qalele phasi John chapter 14 verse 15, ukhona lokhona bese lakhona lapho. Utawulandzela Philippians chapter 2 verse 8. Ukhona ngasifundela, abazalwane, egameni likaJesu. John chapter 14 verse 15, bazalwane. Awu. Uthembi bahamba bonke abanye. Ngitawugcina ini? Ukhuluma Jesu, naningithanda ngitawugcina umyalo. In other words, konke Jesu nakatha kwentiwe, ufanele ukuthi kwentiwe. Ngitawenta konke lokhu lakushoyo. Ngaze ngakhumbula leli verse lelikhulunywa uma kwaJesu kumiracle yakhe yokuqala. Lana nje sekuphoyinti lami lelinye nje bazalwane ngingafuni ukungena kulo expert ngoba ngijabulisa standards. Bazalwane bekusithe Nkosi Jesu Kristu naMoya loNgcwele namuhla evangeli emini. I-obedience sikhiya semiracle. Ema-miracle awuyi wafuna kubafundisi, awuyi ngoba wafuna abaprofethi. I-miracle sikhiya sakhona lesikhulu. I-obedience, i-miracle sikhiya sakhona lesikhulu. It is listening and doing what is said. Uthi noma kwaJesu kule miracle yokuqala kulabanye abazalwane nasavumile Jesu, uthi nokwenza konke akushoyo. Either it makes sense or it doesn't. Do everything that the Lord tells you. Hallelujah, bazalwane. Amen, bazalwane. Verse Philippians chapter 2, bazalwane. Ngicela ukuqhubeka, bazalwane. Wathi Yeah, yes. Naseni, bazalwane. Watitfoba walalela kwadzimate kwaba ngusekufeni, yebo ekufeni. Watithoba walalela kwadzimate kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwani? Kwesiphambano. He was a son. Asibhayile nalo Hebrews bazalwane. Uhamba kanye kune conversation. Hebrews chapter 5. Nome abeyindvodzana wafundza kulalela ngekuhlupheka kwakhe. Noma beyindvodzana, he learned obedience through the sufferings. He learned obedience. Afuna ukukhuluma ngama-sufferings. Ngoba lapho sicabanga ngathi ngikhuluma ngama-sufferings mina. He learned suffering. He learned obedience through lokhu lokushiwo. Noma Jesu abe uNkulunkulu himself, but he learned to obey God. He learned to do what God wants. Kama kukhothele lokwatiko ngaJesu. Nasi isiphambano kwaJesu sekufuna ubethele. Le nyama ngoba be 100% person kuthiwa incarnation. Yi-term yaka-theology lisho ukuthi kuhlangene. Into yini akusiyo ukuthi amafutha angetulo ngaphansi kusho ukuthi kuhlangene manje kanye kanye ngicubevana. So i-term yama-theologies ngoba wonke i-career inama-terms ayo lesi siyichoma manje. Incarnation. No, the incarnation. When God came and became the incarnation, Beka 100% God, 100% person. The person of Jesus Christ in the body, lo mntana nasisonzela siphambano. Sekamkhombile Judas. Wayesekamkhombi emele bekasathandazela kwami nomuntu. Sekamkhombi seyisonzela sekabatshela ukuthi sekuyena. Wakhuluma amagama lathi uyakulezele kude indlela esingayidlisa ngayo. Kuze nayo obethele esiphambanweni. Is there anything that I can do? Wavakala sekakulungisa athi hayi inthando yabani? Kepha inthando yabani? He led obedience. Muve nakathandaza. Father, I thank you that you hear me always. He didn't pray as a son, but he was a son, but demonstrating the relationship. Wakhuluma naNkulunkulu njengababi, njengoba nathi sikhuluma naye njengababi. Walalela baba wakhe, babe ngiyabonga ukuthi uva njalo Lazarus sikhulu. Babe ngiyabonga egameni kaJesu sinkwane tifishane miracles. Wathandaza uNkulunkulu sothi he was under egameni likaJesu authority nekulalela i-obedience uyenta umuntu lomsabako. You can't obey a person that you don't honor, that you don't revere. First, Jesus was revering God. Uthe tobethelwa usuka emthatheni kaNkulunkulu but he stick to God under the obedience kaNkulunkulu. Inthando yami ayikende kuyona, kwenteke leya banthando. Amen bazalwane. Uzomfundisa gijime nale elinye verse ngithe kulandzela Genesis chapter 22 verse 12. Yathi, ungaqali ubeke isandla kulo mfana. Ngaqala ubeke isandla kubani bazalwane? Kulo mfana, yes. Futhi ungenti lutho kuye. Ngoba manje sengiyazi ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Nyalo sengiyazi ukuthi unjani manje. Ngiyazi ukuthi uyenza njani. Walalela mzwanyuka, but God was testing if you do fear me. Le test yaNkulunkulu enkulu bekuthi uyamesaba yini. Yena ubona umntwana lofuna ukubulawa nguJesu or ukubulawa nguNkulunkulu. But the test lenkulu ukuthi uyamesaba yini. Utangilalela yini, uyangilalela yini. Lona emsebenzini wakho nawe ninamphathi lemesaba kakhulu. Nasaqhamuka bese sene-action, yabonakala ukuthi noma-ke ngesikhathi sekutawuholwa bese senikhuluma kamnandi ngalo nalo lumsenzana tekhona. Hi, hi, how are you? Do you need coffee? Do you need sweets? Egameni likaJesu. Ngifuna ukubona ukuthi uyamesaba yini. Khuphuka le mntwana umlethela yini? Lethela altar la. Mniketele. Mniketele. He has promised but nyalo kukhona lokudinga ukuthi wena. Wathi ngisho kude imiracle ongayithola ungaka invest ungakabeki lutho e-altar. Angisho imali if God requires time for that miracle to happen. If God requires that you go uhambe driving school usiyofuna le miracle. Sengikhuluma nalaba labanetithombe tetimoto labathandayo. Ukuthi abaqhathanisa unayo i-license. Ngofuna uqale the process. Start the process of receiving that particular thing. Nginikete lo mntwana, nginikete lo mntwana, ngithesta kahle kahle ukuthi uyangesaba yini. I think the problem is not that God has no power. Ukuthi amakholwa siphila impilo ekhombisa clear ukuthi asimesabi nalesi simo. Amakholwa athanda ukuphila nje impilo lekhomba ukuthi mina wena uNkulunkulu mina ngiyakuhlokolota wena ungumfana wami angikwesabi nokukwesaba. And then cry on the other side, God bless me, bless my hand. And then come and say, I don't revere you. Lalela bathandeka, the obedience I'm talking about is not to the pastor, it is not to the denomination, it's not to what, it is to God himself. Siyakhumbula bathandekayo, ifuba livulekile, ipenalty ivulekile kuye longaba babe losezulwini sambona nasifa. Ngoba phela labantu laba akusiwo ukuthi bangilosi, siyabakhanza ngale. Joseph. Uthi Joseph ngingayenza njani into lenjena phambi kwabazalwane? Phambi kwani? Yes, i-obedience ihambelana nokwesaba lona lona bathandekayo lokhona. Une-relationship hayi iye umbethe amandla nje uyikakamba ezibetha amaphiko. Uyidingilizi kwasho amazalwane athandaza. Uyidingilizi Jesu, uyirawona. Asisho lokho, sisho ukuthi you respect and you honor. You do what they say you should do at the time that they say you should do. Asingene bathandekayo ku-Acts chapter 13 egameni likaJesu Kristu verse 21 to 22. Ngabe sesengiyafuna ukuqhubeka bazalwane egameni likaJesu in the last 24 minutes that I have. Lapho bacela inkosi. uNkulunkulu wabanika Sawuli. Lapho bacela bona inkosi, uNkulunkulu wavuma wabanika bani? Ziye kwenzelana. Indodana yaKishi wesizwe sakaBhenjamini. Waba yinkosi yabo iminyaka engamashumi amane. Yebo, 40 years, yes. uNkulunkulu asamkhiphile. Wakhishwa kubani? Wakhishwa kubani Sawuli? Ukhishwe lani Sawuli? Ebengaphingi bathandekayo Sawuli. Yesu umvangeli nakeme la noma eme kuma-Easters noma nake ema-convention kuthiwa wavangela. Uthi asisawula wa-rejectwa ngenxa yesono. Ungathi wena sono lo angithi siyahlamusa. No, wathi nje hayi Nkosi, angishiye nabo. Ngishiye bani futhi? Kanti uthi le gama bulala. This is an issue of obedience. Asamkhiphile. Wamkhiphela nje ukuthi udisobey washada umuzi letini. Wathi lethi akusuhlatshwa lethi sitawutishisa ethempelini. Futhi watithatha watishisa. Waqansuka uNkulunkulu. Wasaqansuka uNkulunkulu waphinde wamkwenda lokwezi. Wahamba ubika abantu wathi asambe siyophengula asambe siyobuta abaprofethi ukuthi kwenzekeni uNkulunkulu sohambile. But in our times, we thank God that the Holy Spirit is not jumping in and out. Simane simgrieve, simnyathele, simqine. But hayi ukuthi uhlala gumga. Maybe the authority in the spirit realm, lamandla nalesi gaba sakho evela komoya, asisiko ngokuthi simemeka kangakanani nasithandaza. It is how we obey God. What he wants and what he says. Haleluya bathandekayo. Namandla akekho. Kuwo konke lokunye singa ebathandekayo singakwenta lokhu ngengathi nakathi kaNkulunkulu umnikete nani 5 rand wathi wena ngicela ukunika nani 10 rand nami sekungu 5 rand. No bathandekayo. No. Asamkhiphile, amkhiphile Davide wabeka abantu wakwenzeka ke ngicela na verse 22 manje. uNkulunkulu asamkhiphile wafika Davide waba yinkosi yabo. Waba inkosi yabo, yes. uNkulunkulu wafakaza kahle ngaye. Ufakaza njani manje? Yebo, uthini ke manje? Ngithole ukuthi Davide indodana yaJese. Akakemi lutho Davide. Umuntu wenhliziyo yakhe. Umuntu wenhliziyo yabani? Yina, asilale nabo. Lekugcina liselifundza. Umuntfu lotakwenta konkhe Umuntu utawenta lokunye akufunako. Ah baba siyabonga naloku singakhoni kahle. Uthi lo muntu awukhoni kahle. If there is a spirit, before ushunyayelwe kuwe, the Holy Spirit should convict you first. Yeah, akuthi bathandeka ukuthi into la ngoku uzutshelwe kuqala ukuthi ngo. The Holy Spirit has to convict you first. Ngithola ukuthi utawenda konke lokufuna kuthambela. Thola ukuthi utawenda konke. Nasewenda nale vesi bese lithi Davide phela wenda intsandvo yaNkulunkulu. Wasuka kugcwatshwa uNkulunkulu ube kwabawu. Wenda intsandvo yaNkulunkulu esitukulwaneni sakhe. Yabona impact noma ufuna kuba mjinela noma ufuna kuba model. Impact and other ranks they require not religion but how much you obey what is. Kunengoma lengayithatha sengayithatha. Ilapha kulama English hymns langava ukuhlatshelwa lapha kumathambo evangelical. Nalapha esikoleni lapha e-private school. It's trust and obey for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Sebana bathandekayo. Ebathandekayo abagijime lo mfundisi mani. Ngithola ukuthi utawenda konke. Manje lo mthandazo nale application ithi God is testing our love to him. Number one bazalwane, lithi le verse if you love me you will keep my commandment. Sasa la magama nokungasho ukuthi I love Jesus nomlomo. But you will track how much you do what he says. Hayi ukuthi we, not the church. You will check about, you will check what he says ukuthi uyakwenda yini. Hayi bantu, hayi leso. Nami bathandekayo. Okay, bathandekayo. Egameni likaJesu. I-definition bazalwane kuqonzanisa imicabango yakho ye-obedience namagama akho lowashoko nentento takho nekuphila kwakho konke malanga ukuqonzanise nalokufunwa nguye ngelivi lakhe nangamoya wakhe longcwele uthembe lokhu lakushiya bese ulandzela konke lapho aligning your thoughts, words, actions and your daily living with what he says through his word, number one. Number two, through the Holy Spirit. Bese trusting his commandments even when they don't make sense and follow his voice, not your understanding. Amen, bazalwane. Follow his voice, not your understanding. Why obey, bazalwane? Why do we have to obey? In the New Testament, I finish we are in the time of grace. I wish the Bible could be only ngiyafisa uma iBhayibheli belingaba incwadi yekukhuthata kuphela lingasirebuke entweni etini. Manje inkinga enkulu siyafika ethilini kwasho umvangeli indaba isengawo wathi siyaya ethilini noma kubusa konke kuphuma kwakho lapha kufuna kwenzeka ethilini. Kude indlela lengayabambe letawuhamba la kufuna khona thina. The grace of God according to Titus chapter 2 bathandekayo kimi nawe. Verse 10 na 11 lo musa kaNkulunkulu wenele bonke abantu lo musa usifundisa ukuthi sithi cha kubo bonke. Not some kubo. Ela ungumfundisi, ela ubhishophi, ela unesikhundla emasontweni, ela unemali eningi. Lo musa ufuna ukufundisa ukuthi uthi cha. Grace educates, teaches people to say no. Nawe wena sono and God convinced me hayi ngoba sengibonile I should be bazalwane submitting myself in that area every day kuze kulunge. Siyabala bathandekayo. Kuyenteka kube employed but lona lucashile uNkulunkulu kuyenteka kube employed but yena bese akasabi khona lapho. Lapho sekulinda inyama yakho, kulinde ama feelings akho, kulinde ama emotions akho. And that is a doomsday. Siyabala bathandekayo. Ufuna mina kusho yena kulazi. Why obey bathandekayo? Why obedience? Egameni likaJesu. This is a proof of love. If you say I love Jesus, noma uwenzani noma usemandala noma ukuphi you prove it's a proof bazalwane amazulu abona ukuthi you love God hallelujah bazalwane for spiritual growth bazalwane if you obey God spiritually you will never be at the back nakabiti fasting uNkulunkulu akayibiki ukuthi hawu bazalwane ngiyacela ngiyacela Ubinto ethile sonke bazalwane bani bani nabani bani. Ngiyacela sani sifastani. Asifasteni bathandekayo. Sifaste nabantu abahle baqoqolo. Bambona bazalwane. Nasifika sithu. God calls the fasting kuwe wedwa. Tragedy bazalwane. Wabiza umuntu for 400 years angeke Jesu. Emkhathini we-Old Testament ne-New Testament. So akwabhetha kakhulu. Bazama abantu ukuthi bhalela kuncwadi lesingafuni ukuthi ifunde. Ukuthi kwendekani kwabhetha kangakanani. I-trading system yakhona kangakanani. Hallelujah bazalwane. Now ufuna ukukhula spiritually, you need to obey. Not what the pastor says, because bathandekayo, kulula ukugulisa abantu noma. Banamela phambili baze bathi abanye bavulekile spiritual. Ungasela nje uhlanyele noma ngayini, uhele sio afuna ukuhlanyela. Siyavana bazalwane. Why obey bazalwane? You are proving God that you love him. Number two, spiritually utawukhula. Nawufuna ukukhula spiritually, lalela ukuthi umoya ongcwele uNkulunkulu uthini yena yini ngaleso sikhathi. Number three, la ungafuna ukuba ukwenza kuko kalula bazalwane. It is a path and a formula of God to bless you. It is a formula of blessing. Siyabona bazalwane? It is a formula of what bazalwane? Shisa kakhulu bazalwane, yabona laba abanye vele ukuthi nkosi yami kuyashisa. Egameni likaJesu, uNkulunkulu asethele umusa tawuna kwizibanzi, manje naselibanzi aseningi bese nisethi sonke. Ya sekumalunga nje sekungababala ukuthi abakhanani nawo, ukuthi hayi manje siyabona. Egameni lenkosi. Haleluya. Bathandekayo, kungathi uNkulunkulu ubeke ifomula leclean yokubusiseka. Akusiko ukuthandazela. Ngitawubusisa imisebenzi yani. Babe ngiphe nje kusuka ezulwini ilanga layibalo. Qathana ngithumile baba. No, bathandekayo. Baba ngiyathandaza. Heal me, oh Father, in the name of Jesus Christ. Ngana na bethu KFC. Usadlala na KFC futhi ice cream. Usadlala na ice cream, ngicela coffee. Kuyini indaba isasha ngikwazi ukugwela waswini. But my Father heal me from this disease. Oh, I pray, oh God, just know bathandekayo. In order for us to walk in blessing, yiko into ukuthi sibheka zaba prescribe. Uthi ningakudli lokudlalini lo, ningakudli lokudlalini. Ngoba kufuna niphile nihambe ngenyawo usuke elwandle lobomvu uyokhahlela ikhathekena. Ulo ngifuna ukusho lento. I try to imagine. Ngoba bangikhona lapho ngintawulunga. Ngiko phela bagcine sebaphanuka nema-anyanisi aseGibhithe. Bathi usiyekele safela le. Usiyekele safela le. Haleluya bazalwane. Ngesitwa uNkulunkulu. I-blessing bazalwane. Egameni likaJesu ngeke. Noma ungaba kuyiphi iholo, i-blessing angeke. Laba sangabo Eswatini. Laba ochangweni yamwana. Kuthiwa basiphile le mali yokwakha imigwaqo. Abakhoni nje zabantu ukuthi haleluya, oh, no, abayazi njalo. But when it comes to giving, their deity, their God allows them to give. The principle yalapho ndasewathi ezulwini ukuthi kuhlatshwa kubikho omakhelwane batolo. Kuthi lababona ngingaswele nabanesimo abamhlephele. Because they know lo Nkulunkulu wabo is prescribed lokho lokusho. Ngicela sondle bonke lapha endasi manje cela ungasuze mobile laba corporate place kunesitolo semashayini. So nje konke kube usuyaqala Without saying they will tell you who they are worshiping, whose rules they are under. It's only the Christian guy who thinks everything is just a coincidence. Oh, manje yafika nje le tender ya 25 million bazalwane. Receive phela mzalwane ohleli lapha. Imali yafika nje kwathiwa senokuqeqesha lapha nje kule kampani ithi nje angiprovide lo muntu. Haleluya bathandekayo. Ebathandekayo if God cannot even negotiate le mali ufuna uyinikele, udecide wena nenyama khona. Okay, angikude nomuntu nje sibo. Le mali uyinikela lapha usho umuntu ukuthi inikele. Mawusho na uyasizwa manje. Usho bathi inikele le mali. Yabazala ukuthi kubeka ngami ngiyagidza la. Hayi to pastors, not to the church. Deliberate kafushe ukuthi sidala sidala sidala. Ubona sokubalekela sonke. Okay. Bese iyafakaza le proverb sathi he who lends to the poor shall never lack. If you need provision, awuyobuka ingubo le lapho sangasebenza. Awuyobuka ingubo lokalikhipha. Abosazama ukwenza. Ibathanda le obedience ushilo yini? Futhi ungahambi nge-obedience yagogo ukuthi usitshela avuka nga-12 sekuvuka nga-12. Akhona ama-heresies lesilalelako la. Bekwamba ulalela ukuthi avuka nga-4, avuka nga-3, usuke ubambelele umkhathi babo wamadimoni. Bazalwane, asithandaza outside of fear, bazalwane, athakathi amadimoni. Sithandaza outside of relationship and the order that we have with God. Ungakophi, hayi lesi simo, ave ngasile nje inhlanhla le efundiswa lo nkulumo esuke ifundiswa ngini. Ngiko ngosisi nawe usababusisa abanye abantu lapha. Ude ngale capacity uyaye umfundise. No, uNkulunkulu uyakhipha i-rice. I-rice nje 10 kg i-rice. Wale nto ebathandekayo. Asenzeni ebathandekayo egameni likaJesu. Lapho ungakufundela Psalm 19, 119 verse 105. Blessed are all who fear the Lord, who walk in his obedience. Lapho ungagidza kakhulu bathandekayo. Deuteronomy chapter 28. Asingamfundi from verse 1 to 14. Simthathe 15 say, consequences of not listening to God. Bazalwane, angingacala ama-consequences kuqala. Ema-barriers to listening to God, to obey God, bazalwane. Tilo ezivimba ukuthi siyo-obey uNkulunkulu. Ubhala lapho nawubhala egameni likaJesu uthi pride and self-will. Utigabatisa nenthando yakho nekufuna nje kwenta inthando yakho. Kuyakuvimbela lokho ukuthi uyenze inthando kaNkulunkulu. Ngoba inthando kaNkulunkulu ukuthi igcine ihle ithi gobonzela. Uthi wena ngeke ugobonzele la. Ngeke phela mina uNkulunkulu njengoba phela uNkulunkulu angendiwa nje. Isizathu kaNkulunkulu, that's where you need to go. Yeah, ayisikho mnandi. Pride and self-will udivimbela wena ukuthi wele noNkulunkulu asho. You are blocking yourself. Usevimbile. Wena nje usevimbekile. Ebazalwane ukuthi uNkulunkulu akakhulumi akusiko kahle. Akusingakuthathi ukuthi kunormal. Ngiyathanda laba abafakaza bathi ngevalile ngoba fakaza kunyuma abantu sonke kukhona la phela fakaza. Ngevalile lithi nje ukubathandaza nyawo nyawo. And the results within 24 hours. Within 24 hours. Ubuhlungu ke nasathi ah kube manje. Oh bosho lo. Nabanye khuluma ngokuba ngamaphupho. Akhuluma ngokuba ngama-visions. Akhulume ngokuba. Haleluya bathandekayo. I-pride iyamvimba umuntu ngoba i-submission and obedience ifuna ukuthi uyehlise. Sesike siyasesha ukuthi uyanyathelela into kwakho. Na unyathelela into kwakho kubi uyu-react njani. Haleluya bathandekayo. Fear of man and rejection. Kwesibili, fear of man and rejection. Ukuthi abapostoli in Acts chapter 5 egameni likaJesu from verse 8 egameni likaJesu wehle uzofika verse 29. Bababise kwento bathi ningasashumayeli mani. Kwasisishaye bantu sashumayela. Shh, keep quiet. Shh, shh, shh. Bitsani nje. Bakuthi umuntu verse 29. Khethani ukuthi silalele noma silalele. That is why nakashumala ngisela ukuthi ke ubona Bible says abafana kufa lokunanzi bo bafa kufa lokuphose kuhambelani nale ndlela Jesu ahamba. Ingabe kumnanzi kakhulu emhlabeni kukini namhlabeni. Kanti sawuphila no 60 years. Mina ngawuphila no 97 years ngoba sengithandazela ukuthi ngifike na 97. Lo nje ngingafiki no 97 imoto noma ngiyafuna ngeza. Yeah, ngeza. Hallelujah, bazalwane. Fear of man and rejection. But uthi, let me forward. Let me just do this. Yeah. Let me just do this. But I know God is not saying that. Yeah, God is not saying that. God is not saying that. Akasho njalo. Hayi biza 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 sayina la. Iphuma kumele mali. Ikathi ngafika ngale sidawuta soka ngena si sihlelela. Amen. Amen. Haleluya bathandekayo. Fear of man and rejection. Ngakusasa Nabe sikwazi. Number 3 bazalwane. Doubt and lack of faith. Uyangaba. Izopitha wacala kube emaceleni. Acala manje imali ena njani manje? Acala manje amgwini. Kanti sokushilo, akuyakho isense ukushilo. Ebese imagine noma bekathiwa bathi akabona emehlweni kwakhafula kanjani wathi okay. Labhuqwa ngangwane sifo. Bathiwa hamba emfuleni lapha ngisho ufike ugeze. Imagine. Imagine ukuthi uyathi kuthini? Uhlanya mina ngihlanya. Bona phone but nje ngihlanya kanjani? Ngeke nje ngize ngilapha emfuleni. Ngizama. Wagijima wakhona bambona ukuthi nakafika khona simple thing as that. Wathatha wavula imeko. Wathi ha sengiyabona. Kanti kunenkosi lebeyinelikhona. Yatshelwa intombazanyana ukuthi kunemsipho ka-Israyeli. Yathi akude yena lo mprofethi wakwa-Israyeli akini. Ede lakimi atosida mina la ngikhona khona. Ngendlela yami angiside ngale yami. Basaphuma lo mntana bathi ayasuki la. Sihleli nathi la bathi ngathi into abatawudaba. Ngathi kusho uNkulunkulu. Athi you need help, come where I am. I'm not going to fold in your compromise. Come where I am. See my power where I am. Why? No, nesisebenzi lamethi yakuncenga ngoba bathi awuhambe utawuphila. Baphilile labaleli khona. Ka-Israyeli asiqali ukubona. Wagcina avumile wasekafika emnyango womprofethi. Wathi nje hayi akakhuluma lo mprofethi athi umprofethi tshela lo muntu loyo ahambe uyokhulisa wasikhombisa eJordan. Waqaswa waphinde lenkosi. Yafuthela nokashaka nokugcilakwa. Kona mswele phela. Eh nasesikhuluma. Kona ngizizile kwanje. Phela ngeke angisiso silima mina. You ought to see them in the kingdom of darkness if they are desperate for help. You ought to read how and how much sacrifice they need to do. You think it's just coincidence? Oh, you just raise my chest, usisi. Yeah. No. The principles of obedience in that hierarchy level, in that year level. Bese lisileve sibonge lamanye amathuba bawende kumangaliso. Sasa amagama kaNkulunkulu walezo ndawo leyo utabamangalisa lo but all who are in relation who are in obedience with their God. Nakuwena lo ulathi kangikwende angitholakale sethandweni yakho. Kuphela walibuka bathandeka waba wethuthulisa wathi nje wathi usivumbulo wahlala phansi lonke kuqobo. Simple thing ulinyana lo mnjani. Asasasho ukuthi ulima moya longcwele. Ebuka nje ulinyana. Ulinyana. Egameni likaJesu. Haleluya. Kwesine bazalwane 1 2 3 4 kwesi-4 bazalwane distraction, sin, enjoyment and worldliness. Siyasikhuluma ngesono, sivile sono ukuthi ulalele. Ngathi kube clear that God is against what I'm doing. No means to stop it. No means to say, no, Nkosi ngiyakudinga, yebo Nkosi ngiyakudinga, ngiside la, ukhulule la. Being bound in one place. Angifuni ukukhuluma ngalokho ngoba ngingasiza ngasikhathi. Being bound in one place. Kungakukhathali, kube beke broken. Why is this thing being a God to me? Haleluya bazalwane. Hayi ngisasebhizi, busy ngani? Hayi ngisaenjoy. Sa enjoy, sabuka nempilo. Sabuka na 2026 ukuthi siphathelele. Awungabi serious kakhulu. Ngithathe ukukholwa but don't be too much into God. Uze ubaqondele ukuthi mina ngikholwa kwami ngacala, ngakholwa nje. But kuba serious kwami manje ngicala nje. Uyabona ukuthi kukhona la ukudlala nje amakhona. Kukhona lapho kuba serious khona. Amen bazalwane. Distraction, sin and enjoyment of this world. Angimemetele bazalwane asisiko bala. Masinyane siyaphetha. Masinyane sitawuma phambi kwesandla senkosi. Nami ngisho wena sitilaze ngakho konke. Lokho siyakholwa. Ningakhubuki, ningakhohliswa. Lohlanyelako ufuna kuvunela kuhlanyelile. Lohlanyelako ufuna kuvunela kuhlanyelile. Haleluya bathandekayo. Distraction is sin and enjoyment. Awume Nkulunkulu kancane, awume kancane. You know what the Holy Spirit has been convicting. Ku-wrong, uyenzeka lokho kwendaba. No. Awume kancane, mangapha, mangapha. Ngawena nje, ngawena yena kancane, ngawe sengabuyela. Awubenziwe isono kancane before uphole, basho njalo abantu abanye. Sisi, sovele uphole, sovele uvalekile. Awuzobe sono kancane. Zoba sono kancane. Ubona sokuthe ama-consequences azoba kwakho. Ngoba kude la mhlawumbe kube kangeke uzovuka. Haleluya bathandekayo. Uthi Jesu 26 Matthew 26 verse 41, the spirit is willing but the flesh is weak. Lama magama siyathi kumele sithandaze. Siyathi kumele silandzele uNkulunkulu. But inyama yethu ayisivumele. Amen bazalwane. Consequences of disobedience. Separation and curses. Wangalaleli lokho kushiwo nguNkulunkulu. Rest assured. Ukuthi ticalekiso iyakunamathela kuyakuthanda. Konke lokungaba kabi nje kuyakuthanda. Disobedience brings separation from God's presence. Wadisobey uNkulunkulu baya sosukile sosukile sokhoshela. Wahlukana naye kaNkulunkulu bazalwane uva naye. Nami naloko ngitshela ukuthi Sathane ngiyabhayida. Lokho uvuka ngathiwa ekuseni ukuthi I bind you. Uthi Sathane oh so unamagceke nami sodla mina kwami. So nje wasondo la kimi. Nguyekele ngokubhayida lo. Ngakhona kuthiwa kuthiwa umuntu one-vengeance ongathandi abantu Sathane. Ngathi abantu bathatha ukuthi Sathane friend. The devil is just our friend. Akunikete i-ice cream efakwe inyalisi nakhosi phakathi. No, bathandekayo. That guy hates you with passion. Uthi umuntu onyanya abantu njengasathane. Kuze akaze makukhala impilo ekuphethe ngoba ahambe nabantu bakhe so. Sibekile futhi ngaso lesikhathi. Amen bazalwane. Physical hardship and destruction. Why are my finances not okay? God the Holy Spirit hasn't spoken to you about giving. Wena indzaba yokupha nje vele vele isuke nje. Bazalwane, so kanje basinganisha kabi bazalwane egameni likaJesu Kristu uyastruglisha bathandekayo physical kunema-hardships kunema-distraction le distraction esikhuluma ngayo le kubhubha nje kuphela bathandekayo. Defeat by enemies. Ngicela kugcina lapho bazalwane isikhathi sami sesiphelile. Defeat by enemies. Bebasasebonile uNkulunkulu ka-Israyeli. Angehli every time kovula umkhathi. Bangene ekhathi, wavula umkhathi kanye. Abavule yathi zathu lethi thina. Akhuluma nalabanye mina akhuluma. Ah, bathi mina hayi Moses nje nje. Ngena ngakhathi. Ebathandekayo. This last point. Nasesisukile uNkulunkulu usinikele lesithelo. It may look nice. I'm telling you kude sono lesile. Njengoba bazalwane. Sonke sono lesile asim kulo muntu oselayo simnandi at that point siba very juicy siyakhala. Lokunye kwento ngisathanda kuyangikhalisa. Khanyisa. Look at that one. Usuccessful. Buka nalo. Usuccessful. Athi nakabhala iBhayibheli athi mahawukele kuphumelela balabala. Ngoba singafi sigcine sesibakhomba ngenhloko singayi nasebhodini. Sigcine sikhomba ngenhloko. Uzusho sisi benginayo esikoleni benginayo class. Angidle ngathi sokule ngathi ngashada pha. Kusho wena. So ukubona khona lapho kuba masemkhulu wakho kusho wena. Ngiyakufunda njalo indaba lekaJesu ungaboni nje ngobani ngoba shumayela. Sinajesu phezu kwakho egameni likaJesu. Haleluya bathandekayo. Destruction he gives you to the enemies. Wabakhuluma verse Mose Paulo wathi mnikeleni kuSathane. It looks nice. Kakhulu 24/7. Sokuthi uthatha ukuthi wena we akaqini amawongisa kuwe. We alekhani kilo amalungisa kuwe. We believe enough to prove that the sustenance yakhe yayisuke kuNkulunkulu bese kuyaphuveka kuyahlika. Konke lokungakakhelwa bese bathandekayo. Ngifuna sithandaze. Obedience, obedience, simple things. Akufuni ufakazi abantu bese bangathi you are bragging nokhuluma ngathi. Akufuni bese bathandekayo. Uzumala Nkosi ngeke ngikufanele kangaka kufanele lokhu mina kufanele mina. Athi ngiyenze. Yena sasakhombisa ukuthi lokhu ngoba haleluya bazalwane. But not to our will, but his will. Kulalela intsandvo kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Sitawuphumelela sibe kahle nasimlalela nokumlalela uNkulunkulu. Sitaba ne-inner peace and clarity. Amen bazalwane. Ngimkhani imkhani. Go pray, and when you have inner peace, know that the Lord might be saying something. Akakhulume emmemeteni. Hey, prophesy wena sana lomoya no. Akakhulume emmemeteni. Kuba ne-inner peace nje bazalwane ukuthi ngentele lenzani. Sengikwendile Nkosi ngiyabonga. Sathane angafuni ngilethele imali yami esontweni. Angithathi izizathu luna. Sathane bekangafuni ukuthi ngite esontweni, but ngiyabonga sengikhona. Sengiyendile, sengidlulile inyama, ngisengolalela la. Sathane uyangafuni ukuthi ngikwemukele kangokushiwo but ngiyabonga uNkulunkulu sengikwemukele egameni likaJesu. Uyabona inner peace, divine protection and favor. Ma-benefits, divine protection, inner peace bazalwane. Nokulungelana noNkulunkulu nokuthula kokwenza ukukhonza konke. Hayi, uyageza, hayi, uyathandaza. No, but I have peace. And it is from the relationship that I have with God. Yeah, better I have peace, inner peace, because I've done the will of the Lord. Divine protection and favor, fruitfulness and answer prayers. Do you want your prayers to answer? Check how much you obey God. Yama prayers asilo nje lefunisha abantu bazalwane, lefunisha kubo. Ngiyenithi ngishumayela. Ungathi ulikhona kubona abantu abasonzela bona sekuphela inyanga. Lo muntu lona athi hey uyazi uzodinga imali lapho. Hi, how are you? Ngazi ubani how much? Ngoba ngeke azivusele nje kwakhe. Hi, how are you? I'm greeting you in the name of Jesus. How much do you want? How much will you? Ufuna nje ngicathulo lesami. Uboleke iwifi labana. Ngathi khona kubona abantu who are very deceitful in your life. Bese uthi uNkulunkulu akaboni and pray about those things and do nothing about them. Kude wena kude awube lapho ngishoshomba naye ngifuna lo mfana ongakhona wabothatha ngifuna yena ufana. Athi ukuthi umuntu owamkhombisa nje umuntu wesifazane o-in love nalolandela umshini abantu nabantu besithathu sengiyakhohlwa le naye uzomkhombisa wona umuntu othengekile bathi ukhankombisa ukuthi ngifuna yena ngifuna kwena lo uNkulunkulu ukamshintshe uvangela uzovangela impilo yakho Usavangela nakumuntu so masivangela la ukuthi wakho nakalo 25 years utamphila I will change. I will pray. Things will happen. Kuwe, kuwe. Bathandeka. Fruitfulness and answer prayers. In that life, what is it that I'm not doing well? Asoke khuluma kakhulu kuphela mzamazo bese ulalela kancane. Yini le yoshini? Last time just read. Aholeleka nje kulombhalo. Kuna lombhalo uthi ufunani wena Nkosi? Sengivile senginegotiating. But what do you want? What is it that you want? Sekuke sewuvile. Ethi I've been repeating this thing, but what do you want? Ngemva kokuthula ukuthi njengenkathi. Angasafuna kuva lekasakuthini, angajika nale piece ngoba hamba nokuthula. Uthini wena ufunani wena? Ngiyakuzwa kodwa sekubekile sekubonisiwe. Bazalwane, fruitfulness answer prayers. Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 4. Nangilalela ngikulalela kakhulu. Ngiyabusiswa emadolobheni enu. Tilwane tenu letibelekako tophela. Yesu kunefutheka takho tinkomo. Ngeke konke lokho. Funze malakhe lana. Nangenza. Funze malakhe. Ngibanga ukuthi ngibani abna uyandiswa ngibani umuntu uyandiswa. Wena ngibani? Na la. Yes. Funze malakhe chapter 10. Now amende outside of the set of God. Noma la umendiswa isono. Bazalwane, umendiswa ukugcina ikhaya nje. Yebathandekayo. Ngikho sisi basho bakhuluma abanike isango lokukhuluma. Bathi awube awube ne relationship naNkulunkulu kule repent. Ube ne relation uthi nguwe singathi uthi nawe yena sisibuye sethi shumi sibasukuma yebo nabani uyakini noma uthi yena njani na Nkulunkulu. Khona last week ngithe ngathandaza wathi Nkulunkulu ugcineni upha umuntu. Hamba uthathe umuntu unike dela. Agijima wami. Gijima wami. Hayi ngoba ngigazela lutho but ngalotho ushilo. Uthi nawendane la kuphokile. Bathandeka obedience is better than sacrifice. Obedience. Now wente lokhu akusho. Haleluya bazalwane. Uholwa nguye moya longcwele ngekhathi kuwo. Akuholwa. Haleluya bazalwane. So ngeke bazalwane uzobona kuliva likaNkulunkulu nokumlalela ungalati livi laNkulunkulu. Ude discernment spirit. Discernment spirit it is the ability to see beyond the actions. Udiscerna lokuthi ngiyayibona le action but ngiyakhona kubona ngikwayo. Siyabona bazalwane. Ungalandi ke livi laNkulunkulu. Anyone who has authority over your life or who you are open lomthande kakhulu can manipulate and sway you off. Yabathandekayo, abicabanga ukuthi abantu baye bafike ebushini. Bathi, oh, bushini sinokwenda wena. Baye bathi siye esontweni. Uqale kancane kancane, uqale kancane, bamvulekele. Bamvulekele. Ngivele bathi sebeyathanda yena abaprofethi sekuthaywa ngomtimba. La usisi ukuze uNkulunkulu akakukhanya ufuna ukuthaywa ngomtimba wakho. You should tie to the man of God. Ngiyabona iprinciple efundiswa lapha. Solo ngasuka kamfundisi ngase ngiyayithola inkonzo. But abafika ukuthi bavele baba blind nje. Eh, baqala kancane. Uthelela imile thina. Uthelela imile thina. Sesifike bathandeka. Ebazalwane egameni likaJesu. No God wait for yourself. Have the Holy Spirit. Nasi isibazalwane. Moya wakhe enhliziyweni ulikhomba le. Sisho ukuthi he's speaking to you too. Nakhuluma la awuzothi amen. Bring it. Yes. Mama sekhuluma nonsense. No, you can discern if this is true. This doesn't correspond with the word of God. This is not the way of God. This is not how it's supposed to be done. I have a stand with God, not with people only. Ngitshela ngathi bhekane kuyo. Bantu bazothi. Bazothi. Know the word of God for yourself. Be regular bazalwane ku-altare yakho yomthandazo. Noma usesikwentini, ebazalwane yathi ukuthi nokuthi inkosi angikhona ithandaza ngomthandazo. Nokuthi inkosi nginasono naso esikhupha ngomthandazo. It is communication. Lelo bandla ngatshela abazalwane ngathi noma ngabe si-right noma ngabe sikho right nemlamo. But kufuna si-communicate about certain things, right? Akusho ukuthi bese yema yonke le mimiswa ukuthi ukhona la singaboni ngaso ibhola. Ngathi-ke that is how prayer and God with God is supposed to be. Not when you are good motivated. Yes, Lord. Yes, Lord. No. Even when it is not okay, you can call to the altar and say this or this. This. How is this judgment? How is this? Lana kanjani? We can question it in prayer. Kepha baba ithanda lakho lokukhulu kangaka lo. Abe siyambula kancane. Isizathu sami nawo. Sawubona 2 years, 3 years to come. So, silwane lesenkulunkulu bese lana. Hallelujah. Ukuthi umntwana ngamvavakala kuthiwa athi mama spirit vele makunje kunje athi nasele semvasi sekaphetheke. Abuke impilo yakhe abuke umakhelwane wami. Athi akwamsita lo mngane wami. Wangisita nje ngoba ngingene la lapho. Wangisita mama, wangisita egameni likaJesu. Hallelujah bazalwane. Bathandekayo egameni likaJesu Kristu. Pray for grace to obey what God says. Surround yourself with obedient believers, not obedient to the pastor, obedient to God. Akhulume umuntu lapha. Obedient believers to the word of the Lord and to the Holy Spirit that speaks. Repenting when you disobey. Ungabani kono dizenkolo. Hallelujah bazalwane. Abba kono dizenkolo. So nathi ukulekela uyayekela. Nathi suka lapha kulo suku. Nathi ungamshayela, shaya. Ungamshayela. Nathi delete, delete. Hayi ufuna ekulula sakhulume athi ngiyoshumayela amaveni. My father, when I go to preach overseas, I see myself preaching overseas. Kube kunale kumusha lencane lathi uNkulunkulu akwende ungakwenda. Forget. Forget. Suka suka. Manje uhamba nyawo. Uyabona ukuthi ulate, uyabona le, uyabona ufakazi lethu. Ebazalwane wathi uNkulunkulu nje asemele ethi ngaba busy nje, kwasho uNkulunkulu kanti bowulate. Asekhathi ibhodi lapha kule ndawo ekhona. No, bowulate. Kusho mina ukuthi athi asukume. Abantu abasha, at the level of posting things, athi no, delete, delete. Hayi kancane aphosi, aphosi ungakusho. Hey, ukuthi akhulume, don't, keep quiet. He speaks. Nika abantu ukuthi sikazi abantu bakanje. The blessing of the Lord and the benefits of being with God. Hey, akubuhlungu ngathandela wena into uNkulunkulu wentele yena sekangeke. Noma ungamnika Sawula tonke tihakha letinoni luve ukuthi ngidzinge tihakha. Kusho uNkulunkulu satshela Sawula. Konke lokhu emhlabeni wami. I did not need. Ngiyomhlabeni singing is for us. Preaching is for us. Singing is for God, but we have made it ours in our own thing. Coming to church is just for motivation. Hawu bese but nasagomeni athi nasamemeza. I wish ezulwini kube singena ngalokho. So I've listened to powerful preachers this month. Listen to beautiful, eloquent, theological doctors. No, bathandekayo. It all settles down to the obedience of the Lord. Bonke labasaba uNkulunkulu bazalwane baphila ngale ndlela abafuna ngayo bese bathola i-provision yakhe. Hallelujah bazalwane.